हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे रणबीर कपूर की ऑल हिट एंड फ्लॉप मूवीज के बारे में। नंबर 1, सावरिया 39 करोड़ डिजास्टर। नंबर 2, बचना ए हसीनो 61 करोड़ सेमी हिट। नंबर 3, वेक अप सिड 47 करोड़ सेमी हिट। नंबर 4, अजब प्रेम की गजब कहानी 107 करोड़ सुपर हिट। नंबर 5, रॉकेट सिंह 34 करोड़ ब्लो एवरेज। नंबर 6, राजनीति 145 करोड़ सुपर हिट। Number 7, Anjana Anjani, 70 crore, average. Number 8, Rockstar, 108 crore, semi-hit. Number 9, Barfi, 175 crore, super hit. Number 10, Ye Jawani Hai Diwani, 319 crore, blockbuster. Number 11, Besharam, 102 crore, flop. Number 12, Roy, 56 crore, flop. Number 13, Bombay Velvet, 43 crore, disaster. Number 14, Tamasha, 136 crore, flop. Number 15, A Dil Hai Mushkil, 240 crore, hit. Number 16, Jaga Jasoos, 86 crore, disaster. Number 17, Sanju, 587 crore, all-time blockbuster. Number 18, Shamshera, 63 crore, disaster. Number 19, Brahmastra, 431 crore, hit. Number 20, Tu Jhuthi Main Makkar, 220 crore, hit. Number 21, Animal, 917 crore, all-time blockbuster. Number 22, Love and War, upcoming movie. Number 23, Ramayana, upcoming movie. रणबीर कपूर की कौन सी मूवी आपको अच्छी लगती है कमेंट करके बताओ। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करो।